teman-teman semua, kembali dengan aku si Adi YouTuber. Hari ini ada kabar gembira guys di Pondok Afi 2. Ada apakah itu? Ini dia. Hujan nih guys ya tuh. Tengok guys. Hujan guys. Real hujan guys, real tuh, real hujan ya guys tuh. Kelihatan nggak tuh itu? Nah, oh guys, ini kabar gembira guys. Kabar buruknya apa? Kalau kata aku ya guys, buat aku doang. Kalau kalian juga kayak gini juga nggak? Mama aku sama Putra lagi itu ke depan mau ngaji, Putranya ikut tuh, nggak ada Putra guys. Tuh, kan biasa Putra di dalam kamar situ, nggak ada guys. Tuh, kan biasa ada ngomong-ngomong Putra kan lo guys, gitu kan. Udah, bentar guys, aku mau duduk dulu. Nah ya kan guys, aku itu guys, aku nggak bisa, dan aku besok insya Allah guys ya, kalau bisa ya guys ya, aku langsung bikin video pulang sekolah. Aku besok mau sekolah guys, hari Senin, Jumatnya aku libur. Mungkin Jumatnya kalau aku bisa, besok Jumat aku nggak perlu buka guys. Yeay, aku bisa main guys. Nih dia guys, bentar. Ini guys ulangan aku guys tuh, matematika istirahat. Nah tuh tuh. Mungkin aku bisanya besok doang ya guys ya, buat bikin video guys. Season 2 nanti aku akan bikin. Ingat nggak yang Ocey kerasukan guys, yang sama virus terus dia meninggal? Nanti kita akan ada teman baru guys, yaitu namanya siapa? Nanti aku kasih tahu di breaking news. 3 orang season 2 nama-namanya. Oke guys, mungkin segini aja tuh videonya. Maaf singkat dan jelas. Singkat saja, paham? Buset. Oke, kita foto-foto dulu nggak sih? Foto-foto dengan hujan. Cekik. Nah, udah ya guys ya. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Dadah.